Рамадан, и Аллах Субхану ва Тааля забрал его жизнь в Рамадане. И вот сейчас вот нам поступила новость. Наш дорогой брат, который был прихожаном этой мечети, и такой олимпийский чемпион трехкратный, Буайсар Сайтиев, вот сейчас вот умер. Аллах Субхану ва Тааля забрал его жизнь. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Мы свидетельствуем, берем Аллаха Субхану ва Тааля свидетели, берем ангелов Аллаха Субхану ва Тааля свидетели, то, что он был достойным братом.
أسخلق إينام ورح دلا حدها لنيرا هر دنيا غيلا وبحنح أسينا إغيلا ويلا نشي وغينا يرجنا يغسم دلا ريزيو ريزيو وديلا هونا دوغ جغدي أشغل دريو در بالچو حسينا سيال خوريات هونا سيدي لدها أسخلق إينام ورح دلا هدها لنيرا هر دنيا غيلا وبحنح أسينا إغيلا ويلا نشي وخينا يرجنا يغسم دلا ليزيو